Үтүө киэһэ үүннэ, биһикчээн биэриибит саҕаланна. Үтүө киэһэннэн, оҕолоор! Платон Афанасьевич Ламутскай быйыл сүүс сааһын бэлиэтиир үбүлүөйдээх сыла. Ону эн билэҕин да, Хрюша? Мин билэбин, билэбин. Кырачаан көрөөччүлэрбитигэр кини туһунан билиһиннэриэххэ. Сөп кэттин, Хрюша, билиһиннэриэххэ. Кини аатын сүгэн Сэбээн Күөл орто национальнай оскуолатыгар аатын иҥэриллибит. Платон Афанасьевич Ламутскай өрөспүүбүлүкэтин культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Биһиги бүгүн биэриибитигэр Платон Афанасьевич Ламутскай айымньыларын сырдатыахпыт, дии Хрюша? Онно Платон Ламутскай 1920 сыллаахха Кэбээйи улууһугар Ламыҥха нэһилиэгэр төрөөбүт. Хоту дойду кэрэ айылҕатын, дьонун-сэргэтин, үлэтин-хамнаһын хоһуйан эбээн поэта бастакы романист буолар. Платон Афанасьевич Степанов чахчы норуот төлкөтүн төлкөлөөн ааспыт киһи буолар. Тылын, өстүүн, өйдүүн, санаалыын, оннооҕор күлүүтэ, оонньуута дьиҥнээх эбээт бу сылдьар дэтэр этэ. Былатыаны кытта кэпсэппит киһи аччык сылдьан эмискэччи сибиэһэй, сүмэһиннээх эти хабыалыы түспүт курдук сананааччы уонна астынааччы диэн эбээн поэта Василий Клементинов Баргачаан ахтар ахтыбыт ахтыыта баар. Кини сахалыы тылынан тылбааччылыммыт бэчээттэммит хомуурунньуктара элбэхтэр. Хоммут хомуурах устун һээдьэ дьиэрэйэр, күнү батыстым, сырдыкка айан. Улахан аат биллэр романа Сир иччитэ эмиэ сахалыы тылынан бэчээттэммит. Оҕолорго анаан эбээн остуоруйалара кэпсээн бэчээттэммиттэр. Ол остуоруйаттан биирдэстэрэ эһиги иннигитигэр Степан Иванович Васильев аатын, аатынан норуот айымньытын дьиэтин коллектива уонна сельскэй библиотека үлэһиттэрэ көрдөрүөхтэрэ. Уай, наһаа үчүгэйдии, болҕойон көрүөххэйиҥ. Эһиги болҕомтоҕутугар саһыл уонна балыктар. Саһыл айаннаан иһэн нэлэһийэн иэнэ кэтит, күүстээх сүүрүктээх үрэххэ кэлэн хаайтаран хаалбыт, харбыаҕын дьулайбыт, ууга өлүүһү. Ол иһин саһыл күнү быһа уу кытыытын кэрийэ, сиэлэ хаама сатаабыт да, үрэҕэ муҥура биллибэт уһун киэҥ буолан биэрбит. Саһыл ол сылдьан ууга балыктар усталларын көрөн, үрэх кытыытынан ыллыы-ыллыы аа-дьуо хаамыталаабыт. Үрэх үрдүк эниэтинэн үөм-чүөмүктээн иһэбин. Ырыаны истэн ууттан биир балык төбөтө күөрэйбит. Саһыл саһылыкаан тоҕо ытыыгын? диир балык. Суох, мин ытаабаппын, ыллыыбын ээ. Диир саһыл уонна эмиэ ыллыы-ыллыы салгыы айанныы турбут. Үрэх үрдүк эниэтинэн үөм-чүөм үктээн иһэбин. Саһыл саһылкаан, тоҕо таатыҥ? диир атын балык ууттан чолос гынаат. Суох, мин ытаабаппын, ыллыыбын ээ диир саһыл. Дьикти ырыа эбит дии Балык дьиибэргиир. Балыктаар, атастарыам, эһиги төһө элбэххитий? Саһыл албыннык ньылбыйан, сыыйан саҥарар. Элбэхпит! Олус элбэхпит! Саһылкаан, атаскаан! Оннук элбэх буоллаххытына, уҥуоргу биэрэккэ диэри кэккэлэһэ туран кулуҥ эрэ, оччоҕо эрэ төһө элбэххитин ааҕан билиэм. Сөп, биһиги төһө элбэхпитин ааҕан итэҕэй. Балыктар сүбэлэһэ түһэн бараннар, үрэҕи туора кырыы-кырыыларынан ыга симсэн кэккэлээбиттэр. Үрдүлэринэн хааман иһэн, айаҕа хам буолбакка ахсаан ааҕар. Биир, икки, биир, икки, биир, икки, биир, икки. Оо, олус элбэххин! Оо, уойбут да эбиккин! Итини истэ-истэ балыктар үөрсэллэр. Оо, саһылыкаан атаспыт, үчүгэйдик да ааҕаҕын, мэйиилээх бэрдэриккин! Саһыл ити курдук ааҕа-ааҕа үрэҕи туораат, саамай тиһэх кытыыга сытар биир алыһары хабаат, хаһыытаппытынан ойуур диэки ыстаммыт. Аас! Балыктар умсун, саһыл хара албын эбит! диэн хаһыытаабыт ардай аһыылаах айаҕар түбэспит алыһар муҥнаах. Онтон ыла балыктар түөрт атахтааҕы көрдөллөр эрэ уу дириҥин былдьаһар буолбуттар, онон саһыл тыыннаах балыгы тутан сиэбэт буолбут. Наһаа үчүгэй остуоруйа көрдүбүт дии оҕолоор. Дии Хрюша, наһаа да үчүгэй история. Манаһын биһикчээмит түмүктэнэр бириэмэтэ тиийэн кэллэ оҕолоор. Суунан, соттон, тараанан утуйарга бэлэмнэниҥ. Барыгытыгар аптаах, алыптаах күллэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри!